O, jesam se obuko, vidi ovo, joj, gledaj moji novi kanadžanki, joj, gdje ovaj Tajo, Tajo. Sine, halo, jesam spremio, gospodina, sine. Gospodina čovjeka, pa vidiš da sam spremio, a Tajo, a, ljubi, vidi mi Tajo, cipelica, neka. Vidi mi cipelica, a vidi, Tajo, odlične, šta ko nema, treba, bolam, svaka bolam. Čast. Ma znam, jel mi idemo, jel idemo? Ustao si mi rano, baš onako na vrijeme, ništa sine, idemo, mene, došla bolam, je nova garnitura sine, nova roba, moramo to sve da provjerimo, sinček moj. Jedva čekam, ajmo. Oj, taj, ova makina sve ljepša upadaj, i ljepša sine, života. Upadaj, ajde, pa ajde, logično, vozi, sine, vozi moj, legendo, pa, moja, mi ćemo se voziti najboljim autom, ko će drugi? Ma vola, sve žene su naše, šuti, bolam. Tako je. Navorike, daj, kraj žena, šuti, znači ruke kroz prozor, malo znaš ono. Što pljuješ sine, a šuta, ma malo ba, žene se loži. Izlaz, oho, gdje smo taj? Šu, dolaz za vam sine, ovdje je ta Če? Roba, dolaz. Tu roba, kakva je ovdje roba taj? E, hajde sad da te vratimo odakle si ovaj došao, dolaz za vam. Pa šta šme, bolam vreće, bježi majmunima. Šali se sinček moj, šali ljubi taj, neće tebe taj vrat. Dolaz za vam. Ma šta je, slušaj me sad ovako. Opet motko životinja ovih taj. Ma ja vidiš, došla nova roba, gledaj ti krava, šta ti je sine. Uuu, kravice taj, pa hoš mi kupiti jednu kravicu, daj mi kupi jednu kravicu. Hoćeš? Hajde pa, ja došao da ti kupim. Aj majke ti, aj života ti. Evo je sine, jel dobra? Oj, dobra krava. Sine, mislim, čekaj, stani, nije to još krava, to treba da se izlegne, znaš. Pa vidim ja mene nešto, razumiješ ti mene, mislim, neobično mi, kako da ti objavim. Ma jest, ali treba malo vremena za to, šta je bilo. Znam ja šta ću, znači, vidite, jes prema, oš ti da se udaš za ovu kravu, a? A? Pa da vidim odmah sad da se ma, razumiješ. Ma sram te bilo, ćeš sad šamačno. Ma nemoj to, pa što šta fali, vid baš se lijepo slažite, gledaj. Sad ću uzeti tu kravu nemoj i vrati. Nemoj, šta nemoj molim? Šalio se ja taj, nemoj molim te. Dolazi vama, ajmo u kući. Ma slušaj, bolo, znaš šta je dobro? Imaćemo mlijeka svježijeg uvijek, znači sira, mlijeka. Bolan, možemo i biznis napraviti samo takav, razumiješ? Pa, ama to, sine, dosad još niko nije otvorio mljekaru ovdje. Jo, ima da, ima da zgrne milijone, taju, eto vidit ćeš, eto mama vidit ćeš. Mama će se iznenaditi. Ma hoće, ali gdje mama, Bolan, pa nisam joj vidio mjesec dana, pa jesi ti normalan čovjek, Bolan. Slušaj, sine, napokon, sutra mama dolazi, sutra mama dolazi, ja, tako da, bila je na tom poslovnom sastanku, tamo negdje u Havajima. Ništa ti ne brin, dolaze ovam. Otni, gdje smo? Alo, kakav je ovo skupio se ovdje našto besplatno dijeli? Oho, imal ovdje kakvi mačetni, ovaj, piće, ovaj, ja, daj, daj. Sine, dolazi vam, pusti ti to. Pa šuti, vidi žena, sve će se naloži na moju kravu. E, alo, mala, joj, imam ti ja taju za, ma vidi gospodina čovjeka. A šta? Sine! Tajo, nije ova zainteresovana za tebe, Tajo. Pa nije ta zainteresovana za krave, ne bi ona da muze, dolazi ovam. Ma nije ona ni za tebe, bola, vidi. U auto, vidi, zaboravio sam auto, čovječ. Oj, čovjeka, bola, Tajo, će li moći ovo jaje stat, a? Aj, probat ćemo ga nekako ugurat. Oće, dobro je Tajo. U gepek je ušlo, odlično. Dobro je, vozi. Tajo, kočilj sunce ti jebem, koč! Šta je bilo, sine? Koči budalu, jedna krava mi ostade, ajde kada se. Ispala iz gepeka. Ma ispala iz gepeka, bola. Stavi je sad u gepek, hajde. Evo. Ajde, ja mislim da sad može. Vozi Tajo, vozi sad je sigurno. Jel sad će kak treba, odlično. Aj, bolam, sve je sigurici. Davorike dajke, davorike daj. Eto ga. Parkiraj, joj, Tajo, znaš šta bi trebali uzeti. Izvadi iz gepeka kravu i mora u kuću sad. Ma uzit, znaš šta bi trebali, znači, još da napravimo, razumiješ ti mene. Pa treba bi, bola, napraviti ovu, kako se, bola, zove, pomozi mi reći. Pa garažu, budalo, ne smije ti ovako auto, razumiješ? Ne daj, bolam. A? Šta je? Da, konto sine, novu kuću da kupimo sad još malo, ali... Oj, sunce ti jebem, joj, luksuza, joj, sveka, to taj, najbolji stajo, sigurno, ajmo taj u kuću. Oj, tata, joj, sine! Sine, šta je ovo, krava ili je svinja? Pa svinja, bolam. Oni nama uvalili svinju, sine. Oj, taj, stan. Ovo je laž, prevara. Uvaši nam svinj, stan malo pored njih. Tu. Jao, što ličite, tajo. Samo da se i ti u rozo farbaš. Pojdeš kumno mali. Slušaj me ovako. Oni su nama uvalili svinju, da li da mi njih tužimo? Ja šta ćemo taj, slušaj me ovako, slušaj. Pa kako će svinja davat mlijeko? Pa ne može davat mlijeko, zna zajeba. Biznis, et vidiš, nema ništa od biznisa. Sram ih bilo, čuj, krava dobili svinju. Pa znaš ti, pa budalo jedna, znaš ti koliko pola smo mi para dali za ovo svinče. Pa puno para, šta će nam svinja? Joj, sad bi ja nju nogom nabio. Ništa taj, slušaj me ovako, znaš šta ćemo mi?
Šta ćemo? Znači, tužćemo ih, ali ovu ćemo svinjcu da sačuvamo, mislim, hran ćemo je, razumiješ? Dobro. I onda dobro, ćemo posle u čvarke, u med, razumiješ, u šta već ide, tako da ništa si ne skiraj. To ti je, sine, pametna ideja, pa bravo, pametno bola, razmišljaš. Pa joj. Eto, sine, znači, sad je vrijeme za spavanje, joj, tako da... Se. Kako spavanje, tajo, bola? Ja, češ to, kako spavanje? Nema tajo spavanja, slušaj, bola. Moram šta nešto reći, pa nisam pričao, jel de? Šta mi ja nisi pričao, šta mi imaš pričao? Zaboravio, čovječe, joj, izvin, taj, nemoj se ljušta na mene, bolan, bolan. Zaboravio sam treći mam, znači večeras me mala jedna zvala, znaš kaka je. No, šta ba večeras joj, mala? Taj, 12 sati prošlo, nema od tog ništa. Ma taj, moram, bolan. Tamo ti je soba, tamo ti je krevet, taj, ulaz u sob, spavanje odmah. Neboj, bolim te, taj, stan da ti objasnim, čovječe, mala je stvarno zagrijana, razumiješ? Ma pusti ti, mali. Tišina, nijedne. Dok si pod mojim krovom, mene mora slušat. To... U sobu. Oj, čovjeka maltretira me, majko, moja mila. Joj, vidi šta ja sad moram. Ništa, sam da on zahrče dobro, znači, jo, pa izaće šone, bolam, pa neće mene niko zajebavat. A few minutes later. Joj, da li ovaj konj zasnu, da li konj zasnu? Oj, spava ako nikad sam vrata da zatvorim tu. Bježi odoja, odo burazeru. Several days later. Joj, leđa me boli od ovog kauča, čovječe, ja tebi objasnimo. Joj, mala, gdje si ti, bolan. Joj, ima li ovdje, nije valjda na poslu očita. Mala, oj, vidi, nema i života ti, pa šta je ovo, moje brate. Mala, joj, bože. Popit ode na posao, nije mi se javila, nije mi ništa rekla, ali gledaj luksuza, bolan, gledaj, oj, gledaj kući, oj, dobro je, sreća, pa sam naučio plivat, bolan, oj, malo da legnim, da odmorim, joj, ja i zaboravim na taj, pobješće me, još i mama će, aj, mama je došla, gotov sam, moram se sprem, bolan, pa ja totalno zaboravio. Joj, čekaj, gdje sam stvari ostavio? A few minutes later. Oda, joj, sam malo, oj, luksuza, joj, evo, čekam opet da dođim. Aj, valjda će ona budala znat gdje sam joj ključ ostavio, bolan. Još ti šone kući, joj, pa taj oč mi objes. Pa nic sam se javio jer sam upao noći šturno. Joj, čovječe, joj. Vidio, je li ovo moje malo? Nije ovo moje malo. Vidi budali što me udari, jebo je otac prevaranski, evo mene kod kući, joj, vid moje kućice, bolan, oj, kućica mi je dobra, sam je moram za malo taj da je okrećima, bola, ma to mora da bude, cakom pakom što se kaže, pa ja, sad bože pomoć, da nije taj lut, ajmo. O, gdje si tajo, gospodine? Ama koga to moje oči vide, jeste odlučio doći kući, sine? Pa, jesam tajo, vidi, razumi me, znači stvarno nemoj ti ljučiti na mene. Ja. Nemoj stvarno ljučiti na mene. Slušaj me sad ovo, ajde sjedi tu, sjedi ovdje, da ti nešto tajo kaže. Dobro, evo sjedi tajo, ajde priča. Ovako. Slušaj me, sad fino. Lijepo zapamti šta sam ti rekao. Dobro, to, ja ajde. Ja sad idem. Če ćeš šta? Znači, idem, isto ko što si ti otišao prije koliko, ne znam, ne zaboravio sam kad si otišao. Stan ba, taj, znači, stani. Znači, slušaj, tišina dok ti kažem. Ja sad idem. Gdje ćeš u pičku? Uzimam ključeve, zaključavam ovu kuću, zaključavam kuću koju sam tebi kupio na drvetu, nosim ključeve sa sobom, a ti se snađi, ti sa mnom nećeš. Znači, ja sam tebi rekao, dok si pod mojim krovom, mene ćeš slušat. A šta si ti uradio? Šta si uradio? Ajde, čujem. A stan da ti objasnim, vidjaj novu, ja sam se malo zalaufu, razumiješ ti mene, znači stvarno nije to mene. Ja. Vidjaj situaciji, mala je dobra, bože, znaš kako sad ta kuću? Tišina, da te ne čujem. Ali ti da ti objasnim, daj, pa nemoj meni. Tišina! Ja sam tebi rekao šta ću sada uraditi. Izlazi iz kuće. Molim. Izlazi iz kuće. Nije valjda taj. Izlazi iz kuće. Nije valjda taj do tle došlo. Odma! Izlazi iz kuće. Jel tako taj, jel? Izađi iz kuće. Nemoj, molim te. Fino sam ti rekao, izađi iz kuće. Pa šta će sad taj, pa će ću ja sad. Sad tako da zaključam, odlično. Stani da zaključam mi ovu gore kuću. Oj, čovjeka što me zajeba. Izbaci me iz kuće. Taju, to je moja tako, kuća, Taju. Zaključano, odlično. Taju, ostavi to je moja kuća, Taju. To je sine, moja kuća. Sine! Šte?
Vidimo se, uživaj. Nemoj, molim te, Taju. Češeš, Taju. Stani, Taju. Doći ću zadnjom mjesec dana. Nemoj, čao, molim sin. Te, stan da ti objasnim. Taju. Oj, Taju. Vidj budali. Ostavi me, ostavi me ovakvog. On ne vezi, on ne vezi od ja do ovi mali. Valjda će me ona ugostit ponovo i prim kod sebe. Oj. Ali ne vidi, vidi, ostavi me. Oj, pa sve mi stvari ostavljam ovo dijelo sa smrt. Ja sad ne znam stvarno ni gdje ću ni kuću. Vidj sad. Vid me laje, joj, gdje da spavam, gdje, pa dodijalam vala više i kod ove male, iscrpi me, brate, mili, znači svu noć, a šta je tu, jebiga, mislim, nije meni bilo loše da se mi ne lažimo, a gledaj kući, joj, da taj zna gdje sam bio dva dana, sve mi oprostio, bi života. Aj ništa, dok i ova mala je na poslu, ode ja malo do grada, vidi šta ima, znači ima kakih novosti, nekih situationsa, malo sam i ogladnio, a malo sam i švorca parama, ali jebiga, valjda se može šta pojesti pop za ove pare. Joj, odo kod Rokija, pa ima kod ruđi, sve za džabalanije, bolam, pa ja, ej, maj, brate, ajde vamo. Oj, Jesse Roki! Slušaj, Roki, da ti kažem ovako, Jesse, nemoj ovim poznanicima nikakvim davat besplatnu hranu, pa se, eto, čujemo. Hajde, Roki, uživaj mi, čao. Tajo, bolam, vidi. Roki, bolam, ostaje me Tajo, pa je svidio ovo. Moj, brate, ti da znaš kakve su mene muke sa vatale ovih dana, pa ti ne vjeruju. Čovjek mi je danas ostavio upo bila dana. Zaključu moju kuću, zaključu svoju kuću. Ne znam ni gdje je mama da zna, garam bila ljuta na njeg. Mislim, jesam i ja Tajo zajebo, razumiješ? Mislim, Roki nije Tajo, razumije. I jebika, šta je tu, bio ko žene dva dana, znaš kakva je žena. Mala je, tip top, ima bazin u kući, ma luksus samo takav. A let moj, Roki, jebika, ima šta da se upojedi, džabi, a? Nema. Kako bola nema? Možeš i ti u pičku maternu, pa svi me našli zajebavati.